Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, last 9:43. This time check is brought to you by ISO Certified, world-class quality. This is brought to you by Epic sa sarap, epic sa kulit. Standby, Saction Light Patrol, magasunod sa dili, ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Night Patrol! Sa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palang karabantag para bati, region-wide mga palagad kita sa nabilin isa ka oras 15 minutos. Karon nga adlaw, Webes, Pets sa 28. Tatlong tulog na lang. Magabulag na sa ito ng bulan sang Nobyembre. Masunod nga simana. Magasangko naman kita sa bulan sang Disyembre. Ilan na lang? 27 dias na lang. Ang nabilin Pasko na. Pag may nabilin pa kita nga bali 34 dias. Magababay sa ito ng tuig 2019. Tagato naman na biyabiho na magsunod sa bagong tuig sa 2020. So, ginahunos lang ang numero inadlaw sa kalendaryo. Sa Webes naman edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kadaandang liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa. Ato sining nga news team, ato sining nga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdurong sa pinaka-ulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabarag sa police blatter entry sa ato sining kapulisan Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang ato sining nga patrol to Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyong iwat naman naton nga bantayan kag imorsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon anano man nga mga eventualities from where the action is. Para sa Action Jan Diaz ka mag-responder
Back to back sa aton nga piloto waswas kuno may ariya lang kun mais importante while na Malaysia aksyon papang Nixon tahom. Ang ato nga pagmonitor man sa mga pinakaulihi man nga mabalita sa nasyonal kag international. Ang aton sini nga monitoring center sa Aksyon Radyo Bacolod pang Webes nga edisyon buylog nato ng puwersa ni Aksyon Eden Abuso. Updal makita sa aton sini nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side si broadcast engineer Nalmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Ciudad Sagbago. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Bernie Villacanas. Ang batang suay back to back sa aton nga mga kaaksyon nga naga-monitor sa aton sining nga live stream lagi sa sining nga Facebook page na nagalantaw ka naga-monitor nagapamati sa aton sining nga pagpangalaga. Sa granda ng inyo sinalakat ang kurman Aksyon Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa. Opdirin nyo ako sa nabilin isa ka oras 11 minutos na pagpangalagad inyo pala tuntunan. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo. Ang unang bahay sa ato sa pagpangalagad ginadulong sa inyo sa nakahibalaw kabong ang Dr. Alfred nagabulig ang vitamin C nga makabato sa influenza gani magbakal na kag magsigi-sigi inom sa Dr. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ang ini mga bahay sa ato sa pabalagad ginadulong man sa inyo sa naman ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors kadtoi ang Dalan Laksom GA Esteban Building ara dira opisina sa Life pinakasikat mapatihan nga vitamin hormone palati aga dira damo man siya palati aga payo amo ini ang vitamin bisan di nga botika ilabira sa tarang abaran sang Negros Grace Pharmacy. More information kayong lawas. Dulot sa vitamin D3. Call cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up. Lunes hasta Biyernes. Upod sa irdi kalidad nga mga medical doctors. Pati ang produkto nga vitamin D3. Kadtoi pamasaring Dalan Laksom. GA Esteban Building. Ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayaran, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 9:51 na. May nabilin pa kita nga bali 9 minutos antes kita magaungot sa takna nga alas 10. Pinakaulihi nga lakas ng panahon ulihi na siplatan ang Bagyo Kamori. May kalayoon nga 1,425 kilometro na sidlangan sang Visayas. Dala sining bagyo ang hangin nga may kabaskugom, nagalambot 130 km kada oras.
malapit sa sentro kag may pagmulubalos nga nagalabot sa 160 km kada oras. Sunod sa Pag-asa, 10 kilometros kada oras ang giyos ang bagyo sa direksyon nga aminhan na katundal. Base sa forecast sa Pag-asa weather specialist nga si Raymond Ordinario, posible Sabado sang gabi o kon Domingo sang aga magasulod na ang bagyo sa pungsod Pilipinas. Base sa track nga ginahimo karon sang Pag-asa, posible mabatak ang signal number 1 sa Bicol region kung magsulod ang bagyo sa pungsod sang Pilipinas. Sunod sa Pag-asa, sa Lunes, Disyembre 2, patinan nyo numeros kalendaryo, ha? Mapalapit na ang bagyo kag magatuga ini sa pag-ulan sa Bicol region. Sa Martes, Disyembre 3, posible maglandfall ang bagyo sa Aurora area o kon sa Bicol region. Ang adlaw sang Martes, Disyembre 2, kag Miyerkules, Disyembre 3, ang ginakabig critical days. Critical nga minadlaw para sa Bagyo Kamori bangod magaagi ini sa southern part sang Tagalog. Sa piyak nga nagahuyang ang ining bagyo sa pag-agi sini sa southern Tagalog, magapabilin ining typhoon category. Ining si Bagyo Kamori. Ang pinakalites galakat sang panahon, ginadurong sa inyo sa Kaluan sang Santo. Nga mga Pinoy mahiligid magkape pareha sa akon. Aga ug to hapon gabi. Sa ti nagareklamo, nagakumod-kumod sa kang asid, sulabang sulok-sulok. Para sa mga coffee lovers katulad ko, hindi na ninyo inapagproblemahe. Kaya rin ang Santon Plus Guy, may cafe ka na, may bulong ka pa. So na pang inahulat ninyo, magbaka pinakamalapit ninyo nga tindahan sa pinakamalapit ninyo nga lugar. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang balita sa Negros, specialmente sa Pontevedra, do makasiligni mo nga balita aga pa sang banwa kaya na may sunog sa Barangay 2. Nadala sa sunog ang 5 katuig nga bata. Karon mga adlaw, may patay man sa banwa sa Pontevedra. Worst, kay ti may indication nga may ara na tabo nga sexual abuse sa biktima. Abi nyo pila ang edad sa biktima? 5 katuig. May laceration ang kinatawo sang bata gamit ang tudlo sang suspect. Di once ka may bagay ka nga ginpasulod sa kinatawo sang isa ka babae, ma-considered ina nga rape. Kaya ito, gisulod sang suspect ang tudlo sa kinatawo sang 5 katuig nga bata. So di mo do tuo na sa kaso nga rape. Ang subo pagid, kaya labot nga gin-rape yang bata, gamit ang tudlo niya, pinataya pag 5 katuig nga bata. Sakit-sakit, no? Ang pinakasubo sa tanan, kaya naghimo sang krimen, kaugalingon niya malang nga tiya babae. Grabe nga mga kaso, no? Muna sa ko bala, nanutisyahan ko gid na, every time nga babay ng tuig bala, may mga sanabilin nga mga binulan sang katatuig. May mga trahedya pa kag may mga makasiligni pa nga mga kaso, insidente, aksidente katabo. Isipa bla. Pinablos mo 5 katuig sus por Diyos por santo. Action mo?
tuon ka pastiya. Balik ang tiya, according sa mga interview kaya dito ni Action Brian, na nagpadulog dito kasi nasa Banwa sa Pontevedra, may nervous breakdown ko nung tiya ni. Depende niya sa pag-apresyar sang kwan, pag-apresyar sang kwan, sang korte. I-problem nila nga may nervous breakdown ang tiya nga naghimo sa pagpatay sang kagalingon niya 5 ka tuig nga nablos. Makadetermine siya doktor na mo. Ngati, really, ang paghimo niya sang krimen, ang sexual abuse siya sa hinablos siya, para siya sa borderline sa ginatawag nga balatian niya bla, nervous breakdown. Sigurado kung may kaso ginatubangon niyang tiya ni nga nagpatay sa kagulingon niya nga 5 ka tuig nga nablos siya. Do ka kululbaan ang mga binulan sa Nobyembre, no? Kaya sila blak ako na aga pa 5 ka tuig bata dala sa sunog. Nagligad nga adlaw sunog man sa Haba Pension House. 5 man tong patay. Sa 5, may 12 katuig mga bata nga nadala. Sabi, no? Paano to kayo nag-aksidente sa bago to sa dito sa Cruce Camates? Ay, ito daw self-inflicted lang to. Hindi ko kanina, may nagkarawagtang naman. Grabe nga mga balita, no? So, dapat ang aton nga maka-aksyon sa anuman nga paghimo naton nga bagay ng langgid may arak na tawag nga extra paghalong. Kung kaisa hindi tagid mapulong ang aksidente. No? Aksidente nga wala mo lagi na antisipar. Wala mo gina-antisipar nga matabo. Makuan ka lang, makibot ka lang. Parehas na siya natabo ni sa kuano sa eskwelahan to sa Misamis Oriental. Atong police master sergeant na nagtagaya sa kabuhi ya para maluwas na makopdanan ka mga estudyante sa eskwelahan dara sa may area sa Misamis Oriental. Nagresponder sila kay may tawag sa ila nga may tao nga may dala kutsilyo ka may granada. Ipag-responder nila, attempt nga disarmahan nila tong suspect. Diyos disgrasya. Kay na buyan ka ginpahabog gidya sang suspect. Ang granada nga ginawyatan niya. Yung ginimo ni Police Master Sergeant Jason Magno nga ginakabig hero naluwas para gintaya yang kabuhiya para maluwas ang mga estudyante sadto nga mga tiyempo. Tagaboy sang suspect sang granada, hinap-an yang granada. Ito di wasaagi. Kung wala ito hinap-an nga ang granada, namatsa ko damo pagiguro magkalamatay, hindi na sila guro nga pulis ang mag-responder to. Posible damo pagid nga mga estudyante ang mahalitan sa tong ginpahabog nga granada sa isa ka persona. Ang pagsaludo sang kabaro nga pulis ni Master Sergeant Jason Magno gina-abi-abi gid kag gina-saludaran sang iyaman kabaro ngara sa profession. Tanaw nga may peligro ang mga estudyante pagkakita isang granada nga gibuyan sang suspect, why na siya nagduwa-duwa pa, hinap-an niya ang granada. Para sa yati, bisan mapatay siya, ang importante, why lang sa may maulamid kag mapatay man nga mga estudyante. Sigurado ko may ara balik ang ginhimo sining pulis nga nagtaya sa kabuhiya lamang masalbar ang mga estudyante. Kabalo ko nga medyo proud
May asawa gid man kabataan ang ining napatay nga pulis. Sigurado ko bugalon sila maghambal sa publiko. Ang hintaya ni tatay ang kabuhi lamang masalbar ang mga tao nga sadto man ginsumpaan nila sa pagsulod nila sa serbisyo. To protect life and property sa pumuloy. To serve and to protect. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, Las 10:03 na. Ini kabayan sa atong balagad, ginaduro naman sa inyo sa kalaw. Tudlo magbalanse kabababa ko sa nga immune system. Mighty sip on trangkaso pneumonia kagiban pa nga balatian. Para sa maayo nga kombinasyon tumarta may gid nga kombinasyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa silingaman sa atong check na kato silinga Patrol na 2 Crosswell Patrol. Iwat na naman kamustahon na paglibot-libot ni Aksyon John Diaz sa pila kabahin sa ato silinga Metro Bacolod. May gabi dira sa kay Kagawad Carlos Anhawa sang barangay Mansilingan ka monitor gisa subong sa aton. Kagawad Carlos Kaloy Anhaw. Amo man sa kay Maninoy Jerry Ontiveros and family. May misis sa dira may gabi gid. Kag sa kay Toto Jeff Caliso and family. Ya monitor gisa sa atong silinga pagpangalagad maman kay Grace Dumdumaya kag sa kay Faring Kenalon Sagay sang Tokyo, Japan. Ari na sa Aksyon John Diaz observation report sa atong silinga Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari sa Aksyon John Diaz la number 2 sa report John may gabi please kami. Amin ni Popcorn. Magandang gabi aksyon na sa tutarang nga mga ka-aksyon. Karoon ng patola rin dari sa may area sang circumference Balaksyon erek. Kaya doon tinalintanan ni sa mga ka-aksyon naton nga may ari sa dari sa ka-venue nga manami-nami man nagawa especially kung mga gulugab nabi, no? Kaya problema, diri gito wide maayo may nagalagaw aksyon erek hindi may tao diri kayo sa mga karon nga gabi. Basta nagalagaw dagay do hindi mayong chimpo do gatulot taliti mang bisa. Exactly. Kay ano man ka malas naton nga pagpanaw nga to sa patrol bago gilamang nagtulot taliti siya nag uluplupis ngo yang aton nga kalangitan. Namin na sa chimpo kay na no. Pero actually bilang ulan sining nga gabi aksyon erek dira lang sa downtown area. Kasi ang mga sa south portion nagpandumanan kami, nagpakabubaso na kami karon gabi. Doon sunod ito yung kaulan ng Sinerek. Okay. Dili lang kitang kaulan niya sa may downtown area. Ang pagkabay kibot kami, may ulan diri nga sa may downtown niya. Even diri sa conference road, no, may medyo nag-tulot-tulot karon nga gabi. Diri sa may Bacolod Esplanade, ang pinaka-consistent lang yung reaction na kaya may nakasplastal diri sa Gyapon nga mga kapolisan. Para mabalas sa ito, magkakasyon na Bacolod Esplanade, magdil sa Antes, balas ang Bacolod City Government Center. Dari na meron nga Bacolod Esplanade nga ngalan. Pero suga, dari may mga ponder, na dari nga mga suga gani. Pinatawag ka months, 5 months pa lang. June ni siya gin-open to public. Gin-open siya open dari nila. Pero subong may mga ponder. Ang duwa di ka sa suga sa entrada, ponder na. Ang isa dari ka suga sa may tupad sa ngalan sa Bacolod Esplanade
responder naman actually rek. Even dali ganing iba ng mga dalanon, kay may under construction, lagi na construct kali actually rek pagidok. Kay may dugan dito mga construction. May duwa dali ka mga police naka-assign. Dali may naka-plastar even nga do wala dabi kalaga, importante may naka-assign nga police. Amo na may dali naka in cases of any ano masabo. May naka-assign. Duala ka mo di boss no? Dali ka mo ni sa una. Saan ako mo gina-assign? October? I-transfer kami din mo, Resapol. Resapol ka mo. Pero before, di ka mo na-assign. Palasyatek. Reliebo mo sila da? Labo man sir, kajaging kung hapon. Ako hapon lang kajaging. Pero kung gabi, wala na may galagaw. Pero mag-time ginawa niya na siyang ginagawa. Ay, din allowed sila maglagaw pag 10 p.m. Until 10 p.m. lang sila. Oo, mga minors. Mga minors. Pero kung mga ano na may age. Minors, hindi sila bangga. Mga lovers, no? Bakit sa sila bang galagaw? Pero usually ka na sila, kajaging, ka-practice. Ano lang, libot. Libot-libot lang din. Pan-up lang. Wala pa maki any related time? Wala pa man. Wala pa din kayo vandalize? Why pa man sir, muna di ganyan naman tayo naman, mga vandal. Mga vandalism. Pero may gini-construct pa, ma'am? Arang. Okay mo na nga may barak din sila. Under construction. Sa dalan na sila. Yeah, pero may gini-construct pa na da. Oo, atong sa Sa punta. Okay. Pero mga damo, ano man, ginatos man dilagaw. 100 man on tickets. Hindi. Doon tayo lang kita yan. mga more than 20. Every day. So ako na usually. Depende sa ano sir. Ito, Professor. weekend daw. Ako may kiyang plaza ko. Kasi ginakatu-katuan man rin nila. Walang bayad din, no? Pag gusto ka lang ikat ko. Pakita tsura ni Sir Bina. Parang kita, ano daw sa action direct sa FB Live. Oo, do ba ni Ma'am ang ano si Ma'am ako si Sir. Si ma'am. Oh, do ba ni Ma'am kita ano no. Ang nimplate siya. Gani. Medyo ano medyo doon din sa atong area. Oo. Pero ma'am, kung mag-construct sila, ano mga bawal? Hindi pa nila doon. Bawal din magsulod ng mga, ano yun, pero sa bike, motor, bawal na bike? Walk lang gid, ano. Walk lang din sila. So bawal sila may talabi nga tricycle. Oo, bawal. Hindi pwede. Iniway na namin nakasulod sa red. Ako mo na lang control na lang si kadaan. okay na. Hindi pwede ka tulod. Ano lang, ito, mga animals, pwede lang. Basta i-ibig-ibig na ilang yung na nila. Picture nila, okay lang, picture na rin. Okay. Okay. At least wala pa man related crime so far na. Oo. Pila na ka mama sa October, 1 month na ka mo. Sobra na 1 month. Ano din na sila na-assign sa Bacolod Police na? Bacolod Police ka mo, di ba ma'am? Beat patroller ka mo. Pero Okay. unit na sa BCPO. Oh yes, actually like. Oo, kaya meron yung patrollers nga part sa ila sa OGT. Inaya, kuha na gina sila yan ng regular member sa BCPO. Member, nagiging ka BCPO or ano part of training? DS. DS. Part of training pa siya po. From region pa. Okay. Okay, Dire ka so mo hindi in-assign sila sa patroller. kuha Hindi ka mo yung under sa BCPO. hindi sila unit action dyan sa BCPO. DS, DS station. Okay, bali assigned ka mo BCPO but not unit kaya ka BCPO. Okay. Clear as for the right now. Hindi sa unit, pero gin-assign sila ya. Gani? Kaya dari mag-OJT sa may BCPO. And then ang BCPO, yun pang-assign din sila sa may area. Dari, beat patroller sila sa may ano. Taga din na sila ka pulis? Tingin ka mo, kapulis. Tingin ka mo. Taga din Taga Tabok? Region 6 ka mali. Taga Tabok? Basta taga Tabok? Ako, nagasagay. Ha? Nasagay. Taga-sagay ka lang. Taga Negros, magali. Negros, magaling. Opo mo yan, taga din. Tol. Chongko, pelito ni ma'am. Chongko? Anong ranggo? Patrolman? Actually, ano pala ni DS, palang trainee. Tipo patrolman na eh. Patrolman. Patrolman na, yamatik na. Patrolman na sila. Oo. Baka mo ni sir, patrolman ka man sir. Pero taga din kaya? Ilog. Ha? Ilog. Taga Ilog. Ilog ni Gross mo ka mo duwa ay. Taga Negros na lang gali ah. Tipo Tamyawa? Jan? Correct. Patamyawa? Chansara na nila? Nagnapolcom or diretso sa PNP. Criminal. Hindi ka mo nag-graduate? Ako bago. Bago ikaw yan? Kanunisko. Ayun na sa Sagay. Okay. Sige. Ano, may mga partner na? Wala. Saan ako mga partner? Baw? The showbiz ba? Sige. Jan. May grit ka ba? May grit. Patamyawa na lang na oh. Tamyaw ba? Grit? Wala pa. Ano, namingaw man. Ikaw, sir. Magaling lipid part na. Si Joy May Toyo. little partner. Yeah.
Oh, ang itsura na sir, hindi mo yung napakita, oh. Araw na kinakita, na doon sila, Oh. Kay sir, pakita, oh. Ba ang ni sir ang kita nun. Ang gusto mong lagaw niya, si Pili lagaw sa Esplanade. Good. Muna yan. Wala lang may mga broodline, may mga imuon nga man. Wala lang. Lagaw lang. Picture, okay, jogging. Okay lang na. Gabihan, inyo duty. Until what time ka mo start? 7 to 7, yun eh. 7 p.m. to 7 a.m. Okay, 12 hours. So, Tapos may marilibo naman sila, may mabulos naman sa May ila. mabulos na yun. Meron naman, boss. Meron man diri. Diri mo sa Japan nakasign. Meron, kamusta kung magtudulan, may pasiling ka mo. Pasilong eh. Actually, sa Mountain Chugi dati nagbubo na ulan, balik ko na sa patrol. Oo. Nagbubo ng ulan, balik ko na sa patrol. Ang daming dila, di ba sa? Ang ibulan, bahala naman. Si Papang gusto na to sa patrol eh. Oo. Anyway, tiyan mo rin si Dos Andre, medyo nag-tudo ng ulan ng sinek sa palibot sa sulat sa Bacolod. Plano ito mga katuan na ginakonstruct na nila nga mga panggor at ang mga dalanon, doblang drainage sa Sanerek. Dulom ko no ang kwan dyan, ang flyover, pasor, dulom ko no, gin-close. Ang dalan, dulom, flyover, pasor, vlog, in-close ko no? Yes, kay under construction ng Sanerek. Ang ano? Ang sa may drainage dira sa dalom. Okay. So, manada ka dulom gimana da? Doon saan nagmanada? Dulom, yes. Dulom ang sa diri sa may west direction, Dampe. Kay may ara dira I take nga wala nabutangan sang o kung nagdo na punder ang street light at sa dira ka portion. Sa din na sa may flyover sa Magsaysay? Correct? Flyover sa Magsaysay? Yes, sa Magsaysay. Dulom, dito may mga poste na dyan kag may mga suga na da? May ara dira nga do na observe na mo naligat paglabay na malali kami sa station number 8. Oo. Nga may portion nga medyo na punder I think ang suga. Oo. Lulusay nga na medyo nagdulom-dulom siya, no? Gani. Pero Kaya nakalabay ang to sila, iban Berboyo. talaga man ha? Ha? May iban man talaga side nga nagasiga. Oo. Ang wala talaga siga do is a west portion ng Sanerek. Okay. Na nakatundan nga bahin. Oo. Buwas ka dyan? Sanerek? Buwas ka gabi, ba siya may time ka pa-check ko na si mo. Ang suga bla nga gin-installer na ba sa may highway bla sa Reneta, halingid sa Kwan. Halingid bla sa Tangob pakadto sa Amon to bla sa Panukoy. Kasi ma-check mo na bala liwat kay do ka namin isang sigay da eh. Gani. Kaya naligat pag bypass to sa station number 8. Makuhaan mo bala picture kag makuhaan mo video, ma-post mo sa ato ng FB bla. Dikto na kayo buwasa, magmayong tsempo sa mga gabi, biyada na nagbunok ang ulan sa maribot sa sunad. Siling ni Sermon Lopez kuno ang atubangas ang SRA kag Sugarland dulom. Dra na sa Dampi, kay may ginakonstruct na Daxon Eric, Oo. na drainage, I think ito may nilabot, wala nga linya, ng kuryente. Dulom ko ng flyover eh. Oo, dragoro nga po. So, dulom kita na sa ligores mabaw. Nga may kurente nga naigo da, guro? Kay ang ano na Daxon Eric is kung maglabay ka sa flyover, wala dahil sugang kilid sa kilid. Ikaduwa, nugbo na dala ang mga street light sa may Araneta, Dampi. Ikatatlo, may dala na doon lagi pasiga nga suga kay may ginakonstruct dala nga drainage sa Samter sa Rek. Okay. Tapos bago tubigin ano, sila guro nga lalungan, bala nga linya ng kuryente, no? Oo. Anyway, karon nga gabi, ari ko sa Gyapon, medyo dulom-dulom ang palibot ang sulat nga Bacolod karon nga kagabi yon. Lang din, nagbunok ang ulan sa palibot kang surat ang Solerek. Ay na kami sa may area sa may Burgos Circumference Road. Ang inner lane kilid flyover hindi maagyan. Amo na kay gina-construct sa buong nila. Ang diri sa may Magsaysay Road Dampi. Ang inner lane sa kilid sa flyover hindi na maagyan da. Yes. Okay, kay tungod guro sa pag-construct dira sang drainage amo na guro basi ko na tandog mo lang linya ka kuryente da, no? Action dyan. Yes, Sir Eric, no? Actually, may advisory na sila naligat pangadlaw. Ang DPWH nga may temporary closure sa daladon sa Magsaysay. Especially alin diri sa may BCPO ang headquarters balak patulong dito mismo sa dalal sa flyover kay may kayuhon na sila nga drainage system. Pero may iban kani mga nagreklamo kay kumodo na liga lang daging construction sa Eric ang dalanon balik na naman ang construction. Pero part of the ano nila na para magayagan lang pagbaha especially in times kamo yung nagabunok ang ulan sa palibot naman sa surad sa nga Bacolod Action Eric. Ato na biso sa atong tanan nga mga ka-aksyon ni nila sa pagbiyahe karong gabi perting buo ka ulan no. Baskogil lang ni. Baskogil ang Eric.
Okay. Amo to gani pinala ko kami nuto nga nakagawa sa patol, basa ko gani kami ng gabi yun. Oh, hindi ka ba? Ang importante, ang dila din ang basa. Oo, hindi na rin pati gani ano, patingon. Mo sige sa nanong ulan na ko ng dila din ang basa. Gani. Pero okay, ano gani ko ba gani tanan ng mga council kay actually ginbasa ako to vlog gabi ato Facebook lives pati sa may live coverage naton. All other sa aton nga pag-feature to sa may to vlog sa Quezon Village sa may Thornhill. Damo gito gabi kan baga buwas makadto ko da. Paglabay na mo sila gabi mo damo kinadto sa rek. At sa bugro ba sa aga ka nagulan? Amo na ko wasaag. Sa aga nagulan mo. Wasaag rin kinagulan nga daan, no? Ang tanato nga ang bangag nga mga alas 10 na sila ko guro. Go ba ang plano? Balik sa sunod nga adlaw kay nang inulan nini. Pero kung magululaw, ingagaw na lang eh. Total ara ka naman dra. Gani man. Miski sa kapik pagkante may ara ikaw dara ka remembrance mo pauli nimo. May bitbit ka mga picture may nag-post ikaw sa social media, no? Gani. Diri sa damo sa amon diri nga ta punduan ni Papang Nixon na. Ari kami sa mga pundo sa tubang sang patso. Tubang sang? Patso ka? Sa Burgos Public Cemetery, no? Okay. Abala mo, damo sa punduan amon diri ka sa patso. Aray ka mo da. Parado mo rin patso ay, di ba nagkurukul ba? Kasi sa ito ni mga kalsyon na mga solusyon sa palibot naman sa Senado sa Bacol, karong yun lamang mga gabi lang tala kay Ma'am Vargas sa police station number 10, nakapadulo man ta siya sa nga gabi, nakakulok no? Kita ka kuno gabi ni Chill Yanson to sa Stonehill? Oo, okay nagano siya. I think na message sa Simo sa may Facebook Live. Bago lang gid do niya gwapo gali si Action dyan, no? Nakita ko sa gabi sa Stonehill si ni Chill Yanson. Ma'am? Si Chill Yanson? Ma'am. Maluoy ka man. Si Papang Nagsulo na yung nakita, ya? Why, guru? Ikaw yung nakita, ya? Mga ako nakita yung Papanggol, ma'am. Pag ito, mas gwapo pag ito yung Action dyan. Gwapo, hindi matupungan sa tanan. And also, nalagay sa ito mag-aksyon, sa palibot sa tanan sa magkautarang lamang agabi. Mag-aksyon! Lalaman dapat yung batang yung balita din naman sa ating pagpangalakan. Mga balita naman, gikan doon sa kapolisan. Apatan, ka mga bypass operation, game patigayon sa mga apat man ka police station sa palibot sa sunod sa magkautarang lamang agaw. Detali, sa ringin operasyon, banda yung mag-aksyon, diri hapon sa aton mo din pagpangalakan. Mga aksyon tandaan, ng isa sa marason sa pagtugas ng balatian sa lawas, ang mga paghuyang ko ng pagrubos ng aton email function, ang mahigko ka kolon, o kung ang hindi regular na pagpagwas, ang higko sa aton lawas, ini may dako nga paper sa pagbabas ng aton email function. Ano lang dapat nato ni mo on safety ginamang mga kaksyon, pamagpigon kagpasan nyo gon, ang inyo email function, paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit, sang the fast-acting colon cleansing product aprobado sang FDA Philippines. Yan ang pagkakas mga kaksyon, bakala sang super Alagsona, dali naman sa sunod sang Bacolod. Rakta sa Bacolod, ang inyong taglibot sa Bacolod, Action John Diaz. Una sa Bacolod sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Action Radio. Salamat dyan sa imo sa observation report live sa Patrol 2 with Action Papang Nixon Tahong. Balikan na si Action dyan sa kompleto ng detalye sa iya sa headline. Ang balita ni Action John Diaz, kinadulong sa inyo sa karawan sang DTX. Mong pag-exercise hindi gid magkalipat nga magdito. Bali ang pag-tumar sang isa na nagatinlo sang aton sinidugo, nagasilig sa mga impurities kag toxic aton sining atay, iniman na nagabulig panubo sa aton sining blood sugar, bangod sang organic compounds nga vicin, carotene kag polypeptide. Kani sa may mga taas ang cholesterol, mataas ang blood sugar tungkol sa diabetes, amo na ni ang katapat kag ginapangitan ninyo. Capsule. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Aksyon Radyo Philippines, Taro tayo balas 10:22 na. May gabi nila kay Toto Ronel Alpizzi. Ga monitor sa aton si Toto Ronel Alpizzi. So, naidlanan ko sang kape da nga ginaserve kong kaisabla sa may sulod da ka Ongping's building. Toto Ronel Alpizzi. Ayos! E-check na ang mga asod-asod na nga ma-report na gikas sa ito sa correspondent. Standby sa report ni Nonoy Percival, standby Arnolfo, standby. Unang na report live gikas sa masyudad sang Cadiz. Aksyon Roger Gutiv. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Yan si Aksyon Roger Gutiv. Line number 2 sa report. Jel, may gabi. Jel, Pescarin. Yes, action na rin kamay gabi sa tamang aksyon, mga balita man dire sa bahin sa syudad sa Calizorte nga sa probinsya sa Negros Occidental. Aton kay posisyon Blatter Entre kagaton kay Lantaw kun ano mga kaundan diri kagano mga pangitabo syudad sa Calizorte sa 24 oras. Aton kay gagin usisa sing maayo aksyon na rin ang mga balita. Ayo di purma. Dogi na daran ka. Ay, klaro. Dogi na daran ka. May panahon na aksyon na rin sa mong. Ay, dara sa inyo, sa Bacolod, di ko lang ulan niya, oh. Oo, dari may panahon sa mong. Tingnan ko duga kalipay ka, mag-report ka kayo, Yeah, may ganang simple lagta ko ka sa naglibot ko kay nag-report ko sa nasunod-sunod ko sa Kwanbla. Sa Bagob lang isa rin patrol sang pulis. Oo. Sabi ko sila kabot nga patrol sa Remo. Di na halin na sa region kung sa Alin na syudad. sa province. Oo, tiga libot mo ng pulis tinga ako. Bago? Oo, bago. Wow. Bali, tatlo na bilog na di. Nga baga XRM nga single motorcycle nga namin formata ya bla. Okay. May patigpat yan. Di ko di nga ako di patrol, patigpat man eh. Oo. May kwan man eh, may sinibilang ati may ibugaman. Ati nagbudupod ko to kaina. Oo. Ati nagalibot-libot na tulad-taway. Maganda mayo kaya damo unod sa bunga kwan ang mga nightlife sa di mga resto bar bla. Damo customer? Oo, sabay pa nga way lang maoy-maoy ah. Ate mo na importante da. Okay, tikon. Kasi mga maoy bla budlay man. Pero kung mga maos, si Pitong sa pulis na sa Cadiz eh. Okay, sila isang isa to kay naka kabla ka GRO. Ang alam niya kuno si Eileen kay pinalak sa mo. Lingko ti kamusta miss? Kwan man inang okay man ang customer niya daw may magsubong si Roger. Lingko ti plangkaon mo lang sila kay para nga manamian pinabalik bala. Yawa, ginapakita-kita ako ni Ganiho kay para nga mabalik-balik. Ay, naku, isang siling mo nga Aksyon Roger, abi, one time, sa baksakon, bi. Ayun di purma. Oh, hindi ka rin, siya one time, bi, Aksyon Roger, sa baka ko, bi. O, daw mo na bala, why man? Kung sila siguro nga, one time, bi, si Roger, bi, sa baka, bi. Okay. Sila ko hindi lang, sa kanding lang. Ayun di purma. Di pa maya mo ng income sa inyo dala nga mga kalanaan, kaya kay Limna na subong. Ate, okay daw yung jaga abat ak sa nere, kaya Good. Basta mamulubog na panahon. At least sila ko sa ilay ko, ati panan niya maayo Oo. Kada-kada niya inom laser sa isang kabutilya. May pulo mga pisos Ay, good. May kwan sila, may porsyentos lang, may aras lang, puro pisos nga parte mo na nga, ginapanamo nila painom. Ate mayo, gid. Pero hindi nila pagtamaan, gid, patamaan. Oo, damor nga, damor. Oo. Nga, damo nga butilya nga berang ginainom. Oo. Damor nga income ang ila. Pero hindi nila papatamaan, gani, siling ko. Ate, hindi nila patama, kikunti kung matama na kahubog. Magabaan ka man ang usaw. Base blakon, dira malang matulog kundi nagdako pag hindi lang nga risgo. Ano? Temo na aksyon Eric, total kita naton kada maayo. Kag kay na medyo
siling ang pulis sa mga kalalakihan man nga rasulon. Mm. Nga liog tabi to kuan be alsabi sing mobayo be. Mm. Di alsa man la. Ate, good. Kaya ginalantaw mo kung nanataw sa nirik mo kung basi may armas. Daw Correct. plansita man blang style bla. Oplan sita nga type ah. Oo, daw mo na. Daw Oplan para bakal. daw makita man ang kwan ah. Oh, oplan bakal. Di mo na kasi siling ko siling nga okay sir, di mo na siling nga upod yung kadaan si Roger Ote okay ginasamo niya. Di mo na nga daw gusto sa mga pulis Mm. nga mag-upod man ko aksyonerek para Oo. nga pagluwas kati hindi kayo mag-focus sa ilang mga babae, Mm. mapartida ang ilang atensyon sa mga babae sa pulis kag sa akon man. Very good. Ete, kung gwapo sila, Mm. gwapo man taya. Husto. Ayo de forma. Wala bunggo. In short, gwapo taya. Gani. Sana. Amo na dang tirada. Aksaro dyan kayo. Kina-pronounce si Mayo kayo daw galain ko ni mo lang ko yun, gilbla. Oo. Gwapo taya. Ah. Kung ritsyon mo daw galain eh. Husto. Basi matipyada pa ta. Ha? Yan. Don't tirada. Di ba na makasala? Husto. Hindi mo tagay Malaysia kaya ginatadlong tagay mag-pronounce. Oh, gani. Para saktong atong pagbigkas, wastong pagbigkas ng salita Sang ay Tagalog. hindi makapahamak Sa kanya. sa dila. Ayo de forma. Believe. Grabe. Damahuya man ta ba? Salita sa balita. Oh, balita. Balita ta. Yan ang wastong bigkas ng balita. Perte dula ni Carabao Blao Oh. no unsing tuig na nito minoridad pa nim Carabao. Ay, juice. Basing Oh, kawat, ano? kon masiplatan bala pero tiga Nakabuhi niya, oh? tagiya. Oh, Ah, nakabuhi. abot lang ko nakabuhi pero base sa iya diri nga pagpa-record la 5 ang takla sinigila mga hapon gipa-record ni Yolanda Cabanillas Vallador. Oo. 43 anyos ang edad, ini ang isang babae may asawa kag residente sa Sindadao, Barangay Luna, Ciudad sa Cadiz. Personal nga nagpadangat sa reklamo kon nagpa-record sa talatapat sa kapulisan kag sa aligasyon Oo. nga mga alas 11 takna sang aga kaina November 28 siya gin-inform sang isa ka persona nga si Roberto Atim legal sa paidaro nga may asawa isa ka laborer sa Sindadao Barangay Burgos sa siyudad sang Cadiz. Okay. Kag nag-aligar nga ang iya sini nga 11 anyos nga Carabao nga sa diin nagabusong ini sang siyam kabulan nagakulor sang itom kag ara ini sa paginakop sini nga persona ni Roberto Atim pero nagapalagya mo ng tagreklamo nga si Yolanda Cabanillas. Okay. So sa iya sini nga aligasyon nga nibitan nga Carabao ang nadula bawa missing sadto pagaling Nobyembre 26 pero bagulan siya ginpabalo. Okay. Sa may Hacienda Olympia Barangay Luna sa siyudad sa Cadiz ang amo nga Carabao. Oh. Nakahigot ini nakahigot gid manggali. Tao sa isa ka bakante nga lute. Pero pagkatapos golpe lang ng indulaan ang Carabao, kagila man din pangita pero wala na lang makita tob-tob karon action erect. So base kon may magkasatom bala Okay. o mabaligyan man 9 months nga pregnant, lapit na ligli magbata. Oo. 11 anyos na ang edad sa Carabao kag ang Carabao of course babaye kag nagaduag sang itom. Parang pabalo na sa malapit sa tapat sa barangay di gani pabalo na yon sa kapulisan. Oo. Sa dugang naton nga balita na kampiyansa isa ka persona matapos nga kaina nagkuha ini sang pulis
blood, or what I mean is police clearance. Mm. Pero dito na ibaluan nga tigin check sa computer ang pangalan niya, mayara gali siya nga nakapinding nga warrant of arrest nga 30 anyos na. Okay. Nga wala niya matubang sa hukmanan. So serve ini siya kaina ini si Jerry Tornido e Alontaga ka 54 anyos ng edad. Kag residente sa Hacienda Claudine sa Barangay Jerusalem. Mhm. Ini siya may kaso nga may kaso ginatubang sa kaso nga thief ini kung pagawat na. Mhm. Kag ang warrant of arrest may criminal case number 401-C. Mhm. Kag ini action erect ang signan ni Honorable Judge Reynald Puentevilla. Ang iya sining release order kay na. Okay. Pero ang nag-sign sa iya siniyang warrant of arrest sadto pa mo si Honorable Judge Adelino Ledesma Mhm. nga nagtaliwan naman nga judge kay man ang iya sining kaso nakapit sa payaksonerek sang Abril 7, 1990. Mhm. O, pertinaya ka dugay-dugay, katama, bla? Mhm. Among 1990 pa rin kaso, ya? Wow. Nagwa, karon ka makwa sa sang iya sining police clearance. Dason, kay tungod nga ma-apply sa siya retirement, so natabo nga may kaso rin siya. So, may ginapanugot ang korte nga piyansa nga 3,600 ka pesos. So gilayo naman ini sa nagpiyansa kag matapos gidakop sa kay mga alas 10:50 takla siniginamang aga na release man siya mga alas 5 o kon alas 4:14 siniman nga hapon matapos nga naggilayon siya nga nagpiyansa aksyonereka. Sa katapusan naton nga balita ini may katunan sa operasyon sa kapulisan sa illegal gambling, pero ang illegal gambling ini paway damang bla. Abaw. Paway damang naman. Responderan mismo sa mga katapos sa kapulisan sa idalom sa pagmando ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansito. Ini ang spider fighting. Beating, spider fighting. Ang pagpatad pustahan ay sa sining paaway damang sa may Purok Langka, Barangay Kaduaan sa siyudad sa Cadiz. Resulta sa sining pag-operate sa kapulisan na arestado si Francisco Bauli Baramida, 57 anyos ng edad. Isa ka balo kay isa ka tricycle driver ini residente sa Barangay Tortosa sa Banwa sa Manaplan Negros Occidental. Ang report mga alas 3:45 takla sinigid lamang nga hapon sang nagresponder ang kapulisan sinig tawag atensyon may ara nga paaway damang kag pustahan ay isang pagpaaway sa damang sa amo nga area. That's why nga nagpadulong gila ng kapulisan na tigayo naman nga ma-recover ang napulo tanan ka mga improvised nga mga spider cage o kon suludlan sang damang. May napulo man ka mga buhi nga mga damang. Agoy. Kag may 93 ka pesos nga kwarta nga tigay nga ma-recover man sa mga katapo sang kapulisan. So ini ang nadakpan nga ginakabig o kung sunod sa report maintainer sa mo nga paaway sa damang gin dala sa Cadiz City Emergency Clinic matapos nga disig pabalo sa iya sini nga constitutional right. Inaabalang may rason o kung may ara ka nga kinamatarong sa paghipos. Miranda Doctrina. Pagkatapos, sinanya ko ay kabugado, tagaan kabugado sa gobyerno. Nason, gitala siya sa Cadiz City Emergency Clinic agad nga ini ang iga-pa-check up. Pagkatapos nga ara sa good physical condition ni siya ang ginsulod na sa karsel kag paga-failan action erek sang kaso. Maraming mga balita naton sa aton sila pagtuloy sa mga balita, mga informasyon sa siyudad sang Cadiz. Inatamyaw talaga yapon si Kapadali Diaz kag si Mr. Jonathan Diaz kay daw lapit na gid lang. Tatlong tulog na lang December na.
Gani sa Domingo, December natin. Oo. Sige nga, pwede na na yun. Pag patak sa December, pwede na kantoon. Ba, sige mo ka istorya ba? Ga pamot ga panipon-tipo mo ng isa ha. Kag tamyaw tamad si Toto Jul na ibasang ko. Hara man na, preparado man na. Preparado mo na. Oh, wala punaw na. Kag, uy, ginatamyaw tagali advance happy birthday si police retired major na no, kasi kapitan na major no, next rank no. Sino na? Si police major, retired police major. Ano yung ngalan ni police major Trigi man? Kuan si Hercules. Hercules Trigi. Birthday sa mo, retire na sa? Di retired siya sa Sabado. Di birthday ya Sabado. Okay. Jackson Roger. May timpo kasi niya sa Sabado. Kadto ka sa Business Inn. Wow. Garon mo si Action Eric. Kaya sila nga gusto ko niya mag-celebrate kaya I am free. Why na pressure, why na may matawag bisan disuras ng gabi. Kaya retired na siya mo. Gani man. So, congratulations, sir. Kasi kung di ko kanto, sir, kas-to-kas basis. Hindi gani, tabo na sa GNGO Sa GNG gano'n. Sir, sa GNG na lang to, sir. na. Okay. GNG Restobar. Hindi nga, sir, mapadanas ta. Sa GNG. Amo lang tirada yung padanas sa GNG kay na sigurado pa. Gale. Sige. Sir, mapadanas ta. Halinda, sir, pakanto sa GNG. Sige. Sa Sabado na. Regards sa simo si Paringken ano sa guys ng Tokyo, Japan Abaw, si Paringken. Kasi laban-laban. Padalaan niya ko na. Laban Pangarap. Ay, Tito Alvic, gali pa mati man ako. Kamustang uga? Toto Alvic. Doon nagpanimaho ng uga? Bata di kanin ni Councilor Babupoy Nulan. Nagpanimaho ng uga konsya ga. Kahamot na sa uga? Kauki-uki na. Two thumbs up siya. Yes ba? Diya sa message siya. Thumbs up sa? Tisan ko no? Ito mo niya ako. San ko no? To Albec, pabalo lang Ikaw pabalo lang to Albec, hindi niya lang ipagyapit. Pabalo na lang kay Budlan ni Hapit. Ada bisa kay Ilocro, 1/4 na bilin. Ayo di purma. Nagagi sa checkpoint. Sobra na ba lang yung mga 1/4 yun? Sobra pa yung kwa mo. Sundod na lang to style sa pulis, ang 50-30 lang, laban-laban mo Gamba mo itong pulis nga, ang tunto pulis na Ano ito ka nabalik sa kwanto? Nakakuha to 30? Ano ito ka nabalik ito? Uyo, galing isa kay birthday, Lord, wagin bugas, balay, birthday ko pa subong, bisan 50 pesos lang. Tingin sa bato yung police birthday yaman. Yabaw niya ginoo bisan jutay lang niya nga akon nga mabulig masa ko si katawa kay birthday ko sumo bulig ko kay mo gining akon kwarta lang. Tingin niya tong ang 30 pesos sa tubang. Ang isa ka 20 ka isa ka puro sa unang papel bla. Gani. Pagtalikod, pagmuklat, paglakat mo siya dayon, pag muklat siyang ipangamuyo nga birthday man niya. May 30. Hindi ko na balikin siya. Kita yung pulis yung pagwaman. Uniforme mo. Yabaw, Lord, hindi man pagpagi sa pulis. Ano wang 50, 30 lagi katingan ko ba hindi? Nasaan ba pulis ka nagkating? Gani, amo ganitong nagsabat na iya pagamuyo. Kaya kapatigid yung pagamuyo niya. Nakabatigid? Na bulol yan. Utoy kadlaw si Toto William Prias kay si Manang Silin Prias mo. Utoy sila kadlaw si mo. Sige lang lagi na malipay mo sila. Si William kag si Nang Silin utoy kadlaw si mo. Si Toto Josry Buton gini pumati man sa aton kag si Naldo Lando Macro Power Dream lang. Kag si kadlaming ko sa New Jersey si Sir Edwin Pineda ka monitor mo sa aton.
Aba, salamat kita kay Sir Edwin. Edwin Pineda sa New Jersey. Sir Edwin Pineda sa New Jersey. Ah. Lalo sa Amerikano siya, no? Oo, New Jersey. New abi ko gani kung bayo na siya nga bago. Why ito yung uga? Ayo di purma. Sige. Kaya tamyata man si... Ano ko no? Ay, gaga PMC pare, keno niya, ano ko nung tugon mo sa iya ko no? Ate, kung madala niya ko dahil ng original, gin nga Levi's nga largo nga... Ara Pamana niya panakuan na Colgate. Ay, ano? Colgate. Ay, gabi, paaman ba? Sasi? Ano? Sasi? Sino ni pare Roger Montalbo niya ang New Jersey, sagay na. Sino ni pare Roger Montalbo ang New Jersey, kuno sagay. Why New Jersey sagay? Abi ko gaya ng New Jersey, nablang na suksok lama. Jersey na ya. Basketball blau. Jersey na ya. Jersey. Ay, may sugpo na yan, new. May May nablang ka makalakat ko sa New Jersey, dahil unta ka pa rin ka magmanol. Ay, yate. Sige, so Sige. kung bisan sa damgo lang. In your dreams. Dalam ko, lalo pero basi, bilakon, batak balo ay. Ay, uwi. Ay, matadulas kalibutan, dako pa siya. Alaban. Wala ko tayo passport. Hosto. Si Toto Ibernasa, di pa bati na sa may, sa may, kaya kita na naman kami to. Bauti, may ginwaslik naman say. Okay. Unahan, kada kita sa ibang nga tao, sabi ko ginwaslik, dyan mo. Matik na yan. Hindi wala siya, Jer. Disyembre naman, tingbol. Yung upload mo nga kada kita, tagawaslik ko mo. Hindi ko may pawin ako gwato ba? Huwag malanggali. Sige. Ito apel ba ko mo kasi marino na di peryaman, di ba? Sabi nga ito madulong nga report, si Migogli na biyar, galito may bangros bla. Oo. Ang sabi na kati, kung isa, gadala mo na siya di, galing kati, muna, di ba ka lambot sa... Bakulod. Kaya, Dila pala nga dan, ubos na. Nga sila ba nga, kulang nga na sharing, zero pa. Buiset! Awa nila nga balita. Sige Baga, balita ka mga informasyon. Basta. Baga, balita ka mga informasyon. Gikan din sila sa kanisyon sa balita oras sa aksyon. Ini si Aksyon! Roger Gote Mega Report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ayos, salamat kinaksyon na Roger Gote. But there you have it, live report sa syudad San Cadiz. Ang report na sa Roger Gote, binadulong sa inyo sa kalaw. Nga pangdepensa sa mga germs, viruses, kag bacteria. Santo batok sa mga katol-katol, arikis, ponggod, alap-ap, ringworms, kaspra, body odors, kag iban pa nga mga skin problems. Affordable price, babakal sa mga butika. May kapitira sa kay Paul Pareño. Ang panamyaw haling kay Idol Ojor Limor Otaner. Pamati man sa aton si Tatay Lucas Frias. Tatay Lucas Frias dira sa barangay Lacaron, Valladolid. Kinatamyaw kagid ni Toto William Frias. Ni Manang Celine Frias. Kaya pa urok-urok sila. Sakay
Comarita Flor Asibutse and family, happy listening. Salamat gid kay Comarita Flor Asibutse, nag-monitor sa aton sining live stream lagi sa aton sining Facebook page. Salamat gid kay Comarita Flor Asibutse. Alin sa report ni Akson Roger Gote, may baros mga report si Akson Arnolfo Salmorin. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Akson Arnolfo, mayang gabi, please kain. Akson Arnolfo. Action Eric, alas 4 sanghap o November 28, 2019, may ginaresto ng atong kapulisan sa barangay Marcelo, Calatrava, nga ginganlan Ricky Akitar, Bonifacio, 44 anyos, ang pangkidaran residente sa Praterel Road sa among nga barangay. Ini nga persona may ara ng daan nga warrant of arrest for violation of Section 261 Resolution number 1046 of the Omnibus Election Code in case number 6521 with bill bond recommended at 36,000 pesos para sa temporaryong nga tuwalwayan sang suspitsado. Ang aresto nga suspitsado ara subong sitalong sa kustudiya sa Calatrava Police Station for proper case disposition. Ikan diri sa Banwa sang Calatrava Night Patrol sa Aksyon Arnolfo Salmorin, naga-report una sa balita, una sa Aksyon Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Salamat gid kay Akson Arnolfo Salmorin. Ang isang kabalita ginadurong sa inyo sa Kalabas sa Santon Plaza Valowel. So sa madamo nga yerba, Santon Plaza Valowel manami nga ibanyos sa panuhot kag panarakit sa lawas. Santon pahit, dula ang sakit. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Alin sa report ng Aksyon Arnolfo Salmorin, sa Luhanta naman ang report ni Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Percival, line number 1 sa report. First, may gabi, please kabin. Mayong gabi, Aksyon Eric, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Si Mundencio Posisyon Pandan, 50 anyos ang edad, pumuluyo sa Biante Village, Barangay Miranda, Pontevedra, Negros Occidental. Ini siya nagboluntaryo surrender sa La Carlota Police Station sa pagpamuno ni Police Major Romeo Embargas, Chief of Police. Ini si Mundencio may standing warrant of arrest sa case number 6064 sang Section 3 Paragraph A sang Republic Act 9282. Ang warrant of arrest gin-issue kag may pirma ni Honorable Cyclemen Hison Fernandez, presiding judge sang RTC Branch, La Carlota City. Kag sa tapos ini siya nga nagasungka si Mundencio, ini siya natigayon man nakapiyansa sa iyang kaso nga ginapakatubang sa order man sang korte nga i-release ini siya sa alin sa custodial facility sang La Carlota PNP. Karon ini ang suspect hilway na sa iya nga kaso. Report live gikan diri sa siyudad sang La Carlota para sa Aksyon Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor, nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Aksyon Percival Villamor, live report na sa may Central Negros.
Ginatami ako dara Bayra kag Salgado family ang panamyaw ni kay Manang Sonia Bayra sa Purok Cruzal. Barangay Takuling Maninoy Maik kay Maninoy Charis Salvacion dara maayong gabigin. Sa kay Rosie Honto Ribi Cabrillos, Nanay Richel kag Tatay Ted Rihida Sr. Gapa urok-urok man pamati sa Action Night Patrol. Good evening from home of the Bailes de Loses Festival, Arangkada La Castellana. Mabuhay Mayor Romayla. Then kay Leo Taraban, Leia Familiaran Otanes, mayang gabi. Nagapaurok-urok man si Teresita Orita Kahuraw, kay Leia Rizaga, kay Nanay Kahuraw daga pamati gisato na. Aling kay Teresita Orita Kahuraw. Alin sa report ni Pasibaw, si Nonoy de la Cruz may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Dari sa Nonoy de la Cruz, line number 2 sa report. Nonoy, may gabi, please kami. Action Eric, may gabi gid sa palamati sa Action Night Patrol sa Action Radio Bacolod. Follow up nga report ini Action Eric, may angot sa natabo nga hacking incident kagabi, no? Kay man do ka mga suspetsado at large ini, no? So para sa backgrounder sa katong mga tagpalamati, ang natabo nga hacking incident pasado mga alas 9 takna sang gabi sa siyudad sang Sipalay nga kung sa diin ang biktima nagahingalan ini sa kay Mark Magbanwa Maricasa. 38 anyos ang edad, may asawa. Pumuluyo ini sang Purok Balatong man, no? Kaga ang suspetsado nga nakilala, isa sa mga suspetsado ang nakilala sa tatlo, no? Ginkilala ni sa kay Tonito Lapore Zamora, 27 anyos ang edad. Pumuluyo man sang nahinambitan nga purok kag barangay, no? Ang duha yak mga suspetsado wala makilala kag kaangay siya nasibing ko na ining tatlo ka mga suspetsado at large, no? Sunod sa mga sunod man sa pagpangusisa naton, sunod sa mga impormasyon nga nakuha naton ngayong biktima nga si Mark Magbanwa, nag-inom ini sa isa ka video kihan lang sila sini nga purok, no? Kag pagkatapos nga nagkainom na ini nagwa sa video kihan, mapauli na kung tani sila sini nga puluyan, sa ngini siya ang ginbantayan, kag ginpulihan sa paglabo, kag pagbuno sining tatlo ka mga suspetsado. Wala pa gid mabalaan kung anong ang rason sini Action Eric, but ining biktima nakaagom ini sang madamo nga kapidasan sa magkatuhay nga bahin sa iya sini nga lawas. Ang medyo grabe-grabe ang iya sini nga pilas sa ulo, kadako sang iya sini nga pilas sa ulo, tugas ang paglabo, no? May mga report kita nga nakuha nga diri sa infirmary, may gindala ang mga barangay tanod, may ginbuligan sila nga madala diri kay man may ara pilas, no? Sa kibyas nga pilas sa liog, gindala diri sa infirmary, ang isa ka pilason gindala dito sa District Hospital, no, sa Merceditas Montilla District Hospital. Sadya karon kay amo ning natabo Action Jericho. Ang gindala diri sa infirmary kundi ginbuligan sa mga tanod, no, mabulong, madala diri kag mabulong. May gindala man dito sa District Hospital. Ulihin na lang mausisaan sang trupa o kung sa aton mga kapulisan nga atong gindala diri gali sa infirmary, amo atong isa sa mga suspect, no? Kagang dito sa Merceditas, amo ato yang biktima. So wala mabalaan kung sinong suspetsado kag biktima, no? That's why nga sang ginusisa na dito sa Merceditas, ginpamangkot ng asawa kung sino ang responsable nga naghimo sadto sa iya nga banwa. Nisugid niya nga ang isa sadto nakilala niya sa kay Tonito Lapore Zamora. Nga amo to galing gidala, gimbuligan pa nga madala sa infirmary, no? So pagbalik siyang trupa dito sa mga kapulisan naton sa Sipalay, wala na dito ang suspetsado, sumirit na, no? Pawala lang siya gali ang suspetsado, no? So tatlo ni sila. Isa lang ang nakilala, kag ang isa nakilala bangod man nga nagidala ini sa infirmary kag positibo siya nga nakilala
sang asawa sang biktima. Samtang ang duha naman niya sini ka mga kaupdanan, wala giya makilala kung kanday sino ini. No? Ay ini nga kaso, Action Eric, ara naman sig talapangod sa aton mga kapulisan, kag nagapati kita nga makilala ang gining duha tungod man nga siya do kaaktibo di sa mga investigador naton kag madasig nga maka-follow up man ang aton mga kapulisan. Amo ini report katon madala sa sining tinion sa gyapon gidirekta kita nga nagapalayag diri sa aton area of responsibility diri sa siyudad sang Sipalay. Sa gyapon ini ang inyo ka-aksyon, Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Ayos, salamat kinaksyon Nonoy de la Cruz live report nila sa may Southern Negros. May gabi nila kay Michael Alfred Victor Yap. Kamonitor man sa ato sila nga pangalagad. Ari ng resulta sang loto, unahon tang loto 649 jackpot price sa 47 million. Wala makuha. Yari resulta 649, 36, 18, 38, 47, 21, 26. Again, 36, 18, 38, 47, 21, 26. Resulta naman sa Lotto 642 jackpot price, wala man nakuha, 62.6 million pesos. Resulta 10, 34, 24, 38, 40. Again, Jess 34, 2, 4, 38, 40. Ayos! Nagkahantik na pangot ang atong sining mga greetings sa Facebook Live na ito. No? Si Herlinda Villanueva, ginatamyaw ni Dax Soles, happy listening. Ha? Sa kay Russell Stroke, you. Nag-monitor man sa ato sining pagpanaga Gerald Babaw, Melchor Tingala Jr., sa kay Miller si Kenya Cañete. Nagpaurok-urok gid, tamya ko dira Dumingag Zamboanga del Sur, siling ni Gerald Babaw. From Seoul, South Korea, Flora Ruiz, good evening. Sakay Dehe La Pasaran, mayang gabigin. Sa Kasantulan, Manapla, ginatamya kamadira ni Lindon de la Cruz. Jocelyn Kalamaan, happy listening, Mr. and Mrs. Jodette Calves Pamposa and the family. Check attendance lang from Morsha with love. Lopo family, alin kay Eliseo Lopo Jr. Sakay Terry Simpron Yung. Sakay Glenn Ilyarais Orsiana, nagamonitor man sa atong sininga pagpangalag. Si Mansueto Lucia, Albert Anchado Kaluoy, nagamonitor gid sa atong sininga pagpangalagad. Jeddah, Saudi Arabia, check attendance lang si Samson Alberio. Si Marisa Bolo Bilarmia. Monitor gisaton. Hilugo da mayang gabi, no? Sakay Aravelia John Sanchez. From Bacoor, Cavite, Elizabeth Kiatson Sakaris. Mr. and Mrs. Lelebet Ninyan family. Sakay Boots Choy, good evening. Nolito Junior Casis. Sakay Mary Lo Catinoy. Toto Barry Colodo Itorsaita. Jenny Solgon and family. Nicole Cagrovelin sa Airport Subdivision. Ginatamyaw kamo ni Jonalyn Sivilia Pineda, iya mga bisita. Didi ni Jonah, mayong gabi. Sakay Geoff Caliso and family, para sila. Grace Dumdumaya. Tamyaw ko lang si Julie Biligorio. Mama ko, Gigi Biligorio, Ryan Biligorio, alin kay Jasper Biligorio. Jerle May Atong Salazar, good evening. United Arab Emirates, Abu Dhabi, Mike Seva, Mafi Ibano, mayang gabi. Belated happy birthday kahapon kay Jerle May Atong Salazar.
Ayos, heaven. David Minor, sang Sipalay, good evening. Sa kay Mr. and Mrs. Frankie Alohado and family. Sa kay Edin Tribonsay Hordan. Nagapaurok-urok ida. Nanay Ramona Kahuraw kag kay Leia Rizaga. Teresita Urita Kahuraw ang Paramiao. Sa kay Madam Marcia Coral. Bao nagapaurok-urok si Madam Marcia Coral. Upod nga nagamonitor ang asawa ko, si Cap Paul Par, nagamonitor man, alin kay Ernesto Paul Pareño. Sa kay Ojor Limor Otaner, Nestor Escobido, Nelson Magbanwa Jr. and family, Sally Auki Di Sosa, Meldred Herdon Tahonera, sa Duha, Qatar, Arasya, Leo Taraban, Barangay Kamindangan, Kawayan, Cyril Lamalama. Paurok-urokin siya, no? Pamati sa Action Night Patrol Program. Salamat gid sa inyo nga paurok-urok. Magabalik kita when we come back report na John Diaz pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo.
pagadapya na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasana. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Pabalik diri sa ato sinipagpalagad mga bidira kay Nonoy Manggubat sa Robilio Taxi. Nonoy Manggubat sa Robilio Taxi kag kay Bunker Gemini. Monitor man sa ato sining pagpakalagat. Balikan ta ato patrol 2, balikan ta si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yan sa Aksyon John Diaz sa balik report. John, dis ka mak? Mga hapon nagpatigay sa bypass operation ng mga kapulisan sa police station number 2 kung sa Dainila Nadakpan ni isa ka product president sa area sa Barangay 2 Aksyon Eric. Isang kilala kay Ana Monica Sayon, residente naman sang Purok Kagaykay, Barangay 2 Surat man sang Bacolod. Ini siya nakaita 30 anyos pag iniman nag-survey bilang isa ka anay barangay employee po mismo nga lugar antes pa man mangin isa Purok president. Na-recover tari sa polisyon kag kontrol pinadakpan ang samtanang kapanabangan sa 6 gila sa Spetsuan sa butan ng kinabanta na kabalor 4,500 ka pesos. Inikaroon sa preso sa kustodiya sang police station na number 2 para sa nagkakaigo naman nga disposisyon. Sa dugang nga balita, arestado man ining si Elvin Himilo, 45 anyos, presidente naman ini sa Block 26 Lot 1. Purok Kabagwason, Barangay Mansilingan, Surat sang Bacolod matapos madakpan. Tinigil lamang tak na 7 sang gabi sa bypass operation again patikayon ng mga kapulisan sa police station number 7. Na-recover din sa polisyon ka kontora. Tinadakpan ang 8 tanan ka heat seal transparent plastic sachet. Sa ginasuspect 1 subukin 500 pesos sa kwarta. Isa naman kakahita. Inisa may ginabramanta nga sa okorado may estimate market value na 17,500 ka pesos. Sunod rin kay Police Major Carmelo Nermal, ang hepe sa police station number 7. Tingnan namang nadakpan nila nga si Emino Action Eric. Ang sa tugi lamang Hunyo sining atuig nagkakwagikan sa prisuhan. Matapos sila nga mataniog na dakpan man bangod sa kaso nga pagupot sa illegal nga droga. Apang ini kabil sa pre-bargaining agreement ginhilway sa pagika naman sa selda tong Hunyo sa limang nga tuig 2019. Apaliwat nga nagpatigayon din sa monitoring ang mga kapulisan kay Beruan na sa involvado sa transaksyon sa illegal nga droga. Nisa sa gihapon preso man sa kustodiya sa police station number 7. Aksyon Eric Agsaton mga kaaksyon. Mga aksyon balita na tipon sa patron. Subungkit na mga gabi. Rekta sa bato ng inyong taglibot sa Bacolod. Aksyon John Diaz. Wala sa bato sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Salamat dyan sa imo silang report kabugusan nga pagpalagad Action Night Patrol Program. Sa Webes edisyon, liwat naman ini magatakop temporaryo. Balik ini buwas Friday night, sugod alas 10, tawto balas 11. Ato sila nga mapatrol unit reporters in action nga napalagad karon nga gabi. Action Roger Gutib, Nonay de la Cruz, Percival Binamor, Arnolfo Salmorin, of course, Action John Diaz. Action Papariksyon tama ato piloto sa Patrol 2, Crossman Patrol. Sa News Center, Action Eden Aboso, Technical Partner sa Studio A, Broadcast Engineer Nalmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, upo sa siling IT Expert sa kay Sir Elray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok Silan Sambaco, si Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suway, back-to-back kay Security Guard Rene Cordova, sa Station Manager Action Nona Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang ilagad ang Korman Action Night Patrol Program, Lunes tutup Sabado.
Ako naman sa Action Eric, magbano na kasi rin adios amigos, hasta la vista. Ayaw gin makalipat at magtulog magpangamuyo sa inyo. Pagpangamuyo, dala kami. Dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio, good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.